Hei te rā apa o tēnei wiki tīmata ai ngā hui hei tohu i te kaiārahi hou i te rōpū o Reipa, engari kua tīmata kē ētahi rōpū whai mana ki te whakatairanga ake i te tangata e hiahiatia ana e rātou hei kaiārahi hou. Nā, kei te tautoko te uepū kaimahi pūkaha i a Andrew Little, ā, ko te Kaunihera Māori o Reipa tērā e whakakaurera ake ana i a Nanaia Mahuta. Anei rā tā tātou teoteo tōrangapū, a Irena Smith. Ko te waka o te Pāti Labour e mihi. Me whai i te tauira Māori hei oranga ma te rōpū whānui. They did things differently than what the general party did and they focused on the party vote and winning back the electorates. So they did some things well that the rest of the party didn't, so we need to learn from them. Ko te pā o Rātana te wāhi tīmata ai te whakataetae mō ngā kaitono tokowhā. E tika ana me ratarata a tātou ki ā tātou tāngata, ngā kaipōti, ngā hāpori e hiahia ana ki te kite tētehi mea rerekē. I te hui a te Kaunihera Māori ka whakatakoto ngā kōrero. Fairness and opportunity and giving people the the chance to achieve their potential are the core of Labour and the core of success for Māori. Decent education, they should be able to get a decent job, good pay, be able to buy a house. Those are the sorts of things that I think will reconnect us with New Zealanders. Koinei te pepa pōti ka tukuna ki ngā mema o te pāti i tēnei wiki. Heoi, mō te Kaunihera Māori, kotahi tonu pea te kaitono hei tautoko mā rātou. Ko Nanaia Mahuta tērā, he mea akiaki i a ia ki te tū pakari, ki te kawe hoki i ngā wawata a ngā mema Māori. Me whakarerekē ināianei. Tukuna i ngā taonga o ā tātou mahi o te ao Māori kia whakawhānui ake hei painga mō te Pāti Reipa, arā, hei painga mō ā tātou kawea o ngā kaupapa ki te kōwhiringa pōti. Ahakoa ka pōti ētahi o ngā mema Māori mō Nanaia, kei te noho puku ētahi atu. Ā, ka pōtihia koe mō te tāngata, te wahine rānei e tino rata ana koe. Ā, nā reira, ā, kore rawa ahau e whāki ka pōti ahau mā wai. Me tana whakahau atu ki ngā kaitono. Me ū tonu rātou i ō rātou kōrero, ā, kia, kia kōrero i te kōrero kotahi ki a mātou katoa ngā mema o te Rōpū Reipa. Kaua e, e kōrero arero rua ki ngā rōpū rerekē kei roto i te Rōpū Reipa. He wero hei āwhina pea i te hiahia kia tika, kia pono te whakataetae, kia kotahi hoki te hoe o te waka. Irana Smith, Te Karere.